Perpulungen erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. I jenda kami tedis anak berundu kalimbubu kami, Tarigan mergana ras temanndu kerinana. Ate kami ras mekah kerna uga permen kekelengen kami, anakndu, i bas wari si rebi nai enggo nehken padanna ras Dibata. E maka i bas paksa enda kalimbubu kami, ceda getem ate kami, pusuh-pusuh kami, bage pe anak kami, Ginting mergana. Tapi tek kami, bas kam nge enda si kurang bilangenna, tapi kami pe ikut getem pusuh kami i bas kelawesen permen kami enda anakndu ngadap ku Dibata. E maka i bas paksa enda kalimbubu kami, enda ndai baba kami, uis anakndu, enda banci gunakenndu ntah pakendu jadi sapu-sapu iluh. Amin ndai ge tangis kam kerinana. Tangis kita kerinana, ula me sempat seh iluh ku taneh. E maka bas paksa enda, sehken kami me enda tanda kehamaten kami, kami anak berundu, uis guna sapu-sapu iluh. I bas paksa enda gelah banci kerina enda ipakekenndu i bas kam nehken kata tah pe pedah tah ajar man kami anak berundu. Lebih-lebih man anak kami, Ginting mergana Egi. Bagem ning kami kalimbubu kami, enda enggo sue ras kai ndai rebi nai si enggo siarihken kita i bas runggu, e maka seh me enda waktuna pedalan kami. Enda ikut batuna. Kam kerina meseksa, kerina man temanndu sendalanen. I bas kecedan ateta, i bas paksa enda, anak kekelengen permen kami, enggo ngadap ku Dibata. Mungkin bagenda ning kami, kalimbubu kami, enda sehken kami man bandu gundari, banci alokenndu. Sentabi kami bas gelar kalimbubu nari. Ngarap kami gelah anak berundu, anak beru Ginting mergana, iorati sekali nari kami. Ntah lit perubahan ntah lang. Ya, jadi bagenda kalimbubu kami Ginting mergana, enggo nehken kehamaten man bandu puang kami, i bas percakapenta si nderbih enggo me enda isikapken kami. Tapi ntah lit akapndu perubahan i bas kai si nicakapken kita i bas wari si nderbih, arih kam kerinana, la si ruk-ruk, kai akapndu banci sibahan kami anak berundu. Enggo ersada cakap, maka gelarna tare-tare iluh. I bas wari si nderbih kalimbubu langa sempat kam pulung. E maka i bas wari sendah idah kami enggo sempat kam pulung. Nungkun kami man bandu, lit nge perubahan karna si enggo cakapken kita wari si nderbih. Apai kam ngalokenca? Enggo sentulu ras si nderbih. Ya, jadi kam kalimbubu kami, kerina kam Tarigan ras temanndu sedalanen, enggo sada katandu. Jadi kami nge pesehsa man kalimbubundu puang kami ras puang ni puang kami. Kalimbubu kami seh ku puang, enggo ersada cakap kami ras anak Ginting mergana. Maka i bas kelawesen beberendu dirindu, sendah me ndai pedalan utang adat. Gelarna siban tare. I bas wari kalimbubu seh ku puang, langa sempat kam pulung kerina. E maka bas pulung lit nge perubahan i bas sicakapken karabarbi. Enda penungkunen kami kalimbubu seh ku puang. Arih kam ban kari katandu. Kena sitik ia, Bang. Ban nderbih, puangndu kalimbubu kami Sinuraya pe langa nderbih. Tang, maksudku bagi ia, Bang. Gelahna ban langa nderbih je. Nah, jadi balang nderbih nterem pulung je. Jadi, Tolong ogekenndu sekali nari, tolong ogekenndu sekali nari, bacaken. Situhuna ndai, Ginting mergana kam 12. 48, 24 ras 12. Jadi si 48 e kan kami ngalokenca. Kami Tarigan ras Surbakti. Jadi adi bage, bicara reh kari senina kami Ginting mergana, enggo kam sempa kari je pulung kerina kalimbubu seh ku puang. Kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Reh kari senina kami Ginting mergana, enggo kam sempa je ras turangku. Ersikap dage kam, kalimbubu. Nari mungkin nderbih puang ni puang kami, lenga kita ras kerina pulung, e maka isungkunina kam mulihi, wajar akap kami, sebabna memang kin kami nderbih ermegah ukur kal maka irajaken permen kami. E maka adi biasana ia 6, 12, 24, enda nderbih enggo irajaken jadi 12, 24, 48. Bagem kari isehken kami man bandu, kam puang kami bage pe puang ni puang kami. E maka bagem kalimbubu kami, ersemukah kam sekali nari nandangi puang kami, gelah ipedalan uis tare-tare iluh, gelah i bas paksana pagi tedeh tena permen kami, la ndabuh iluhna ku taneh. Ndih, erbelas kam. Jadi bagem kalimbubu kami Tarigan mergana. Bagi percakapen ndai enggo sue meda ras arihta si perlebe, makana endesken kami meda tanda kehamaten uis dirindu permen kami, gelah enda banci pagi jadi inget-ingetenndu, ula seh iluh ku taneh, aminna tangis gia kam. E maka i bas paksa enda sehken kami me enda baju enda man bandu, apai kam si ngalokenca. Oh, enam tandana lanai rumah dirindu. Nakku, nakku, lanai tinggal, lanai tinggal. Bage barang adi la sanggup nina nakku, lanai karas. Enggo kaya kari ke waktuna banci kira kita sitambahi. Ya, jadi serahkan bandu man anak beru kami. Jadi bage puang, gelah puang ni puang kami pe kari lanai tersungkun-sungkun i bas pusuhna. Enda endesken kami enda man bandu gelah ras-ras kita nehkenca tanda dirindu lanai i rumah. Alokenndu enda, Bapa Lois, alokenndu sehken dage man puang ni puang kami, ngatakenca maka dirindu lanai i rumah. Enda pandu jekina endesken aku. Malem. Ate kalimbubunta kerinana. Bage. Ngalokenndu kerinana, ya. Ya, ya. Oke. Ras kam kerinana je, endam tandana enggo lanai rumah bebere kempundu. Enggo, enggo, nak, ya. Dibata nge akhirnya. Nak kami, Bapa Deren. Anak beru kami Ginting mergana. Enda enggo pesehndu man kami, guna ipeseh kami man anak berundu, kam kerina anak beru Ginting mergana. E maka si ngaloken si singen. Anak beru menteri kami, si lima merga, si paksa enda ngadep-ngadep anak beru kami Ginting mergana. Lit ka nge enda panggung nderbih cakapken guna kam kerina anak beru menteri kami. Ngatakenca makana, amin lanai gia kari rumah anak kami, kam tetap jadi anak beru menteri kami, erkondangken jabu Ginting mergana. Jadi bage me sendah anak beru menteri kami, dungi dahin enda kerina, jaga ras kurangna, ras-ras kita nge mbarisa. Bage bujur kal ikataken kami man bandu, puang kami, aminna lanai gia kari rumah permen kekelengen kami, kami i bas ngadap-ngadap kalimbubu kami Ginting mergana ras-ras nge bekai pagi ngadap-ngadap kam ka puang kalimbubu kami. Melala bujur, dage enggo banci ka kam kundul kerina ku inganndu, kerna pedalan utang adat enda enggo isehken kami, tapi i bas panggungndu nge kari kam erbelas, i je kari babandu uis si enggo isehken kami man bandu, tangis, ula tangisa, ngandung, ula ngandungsa, peraten Dibata si jadi bas kita kerinana, e maka erpengendes kita man Tuhan, mari dage i bas kam kari erbelas, kerina kam erbelas, aturken kari waktundu ras panggungndu kerinana. E maka sue ras percakapenta nderbih, makana si pemena kari erbelas, kalimbubu kami Ginting mergana ras temanna sendalanen kerinana, e maka kari si peduaken kam puang kami ras puang ni puang kami sekali tedis ka kam kerinana. Jenari kari kami anak beru pudi, adi lit kari nelat kelang-kelangna ntah perpulungen kuta, perpulungen merga, perpulungen si debanna, ia kari peleben kami, ntah pe lit i bas kesatuan-kesatuan nari, bage pe ntah bas lit kampus nari, ia kari ipelebe kami. Bagendam nderbih percakapen. E maka kuakap i bas paksa enda, enggo banci kari kita mulih ku inganta sekalak-sekalak, ibenaken kari alu kalimbubu kami Ginting mergana lebe erbelas. Me enggo me enda siakap pas kerinana. Maka adi bage, enggo dung kerina perdalanen adat, mari ngataken bujur kita sekali nari man Tuhan, ras kita ertoto. Tuhan, i bas pengajarindu, maka enggo banci idalanken kami adat kekelengen, i bas kami erceda ate paksa enda, Tuhan, tapi KesahNdu si Badia, si ngajari ras si ngembari kami, gelah kerina erdalan alu mehuli. Tuhan, iterusken kami acara kami, ajari dage kami kerinana, Tuhan, terpuji gelarNdu, alemi kami i bas Kristus Yesus. Amin.